ndokhala bwino kuchita relate to my issues. Congratulations. Waiya bwino kwambiri nkhani. Ndipo zisanzo zimene wapereka zomveka bwino kwambiri. Komanso mmene waiyambira mopatsa chidwi amene akonera kwedekwede ndikhulupirira amene angoyambira sangachoke akudziwa kuti pano pali chani pali nkhani. Tinene chonchi Steve kunena kuti ndizoona mneneri Bushiri wachoka mdziko la South Africa, dziko limene kawiri limadziwika ndi dziko limene wakhala mu nthawi yayitali, ndi dziko limene amachitamo ntchito yake ya utumiki amatelo, ndi ntchitonso imene ndi dzikonso limene amachitako tikozonena kuti mina mabizinesi ache ndi malonda ena ndi ena amene amakhala kuti akuchita. Koma chimene chatsitsa dzaye ulendo uno kuti njovu ichoke nyanga kunena kuti chanchititsa mkulu amene kuti achoke mdziko la South Africa kumene kuli omutsatira ochuluka tikozonena kuti kuposa Malawi. Yes. Ndi chani nkhani yaikulu ndiyo kuti pali mlandu umene akuimbidwa akuti mlandu umene akuti fraud, theft and money laundering okhudza ndithu ndalama zokwana 101 million South African rands. Ndalama za nkhani ndalama zochuluka kwambiri kunena kuti kodi ndalama zimezi zidayenda motani. Ndi boma la South Africa luganizira kuti mkulu amene akhoza kukhudzidwa limodzi ndi mkazi wache yemwe akuona kuti akuganizira kuti akukhudzidwa ndi ndalama zimene zikukambidwa kuti panachitidwa za chinyengo, panachitidwa ndithu kusowetsa ndalama mu njira yosakhala bwino. Ndiye tingopereka ka background pang'ono. Anali papelo tinene kuti osati anali papelo, anali kundende then a Pretoria court inampatsa ndithu bail kunena kuti yayi tukuyikane pa bail mupereke 200,000 rands. Mukhoza kuona kunena kuti mkulu amene doesn't trade in small money. Bushiri saka mankhani zing'ono. Cash bail bond yamene anapereka 200,000 rands. Mukhoza kuona kuti sindalama ya masewera. At some point ndinatenga calculator nofuna ndiyese yapa phone banga inanena kuti inakana nokisa ntchito kamose denga mose kale kanakana sikana kwanitsa kuwerengetsa ndalama zimenezi. Mutu wake unachepa wakafoni kuti uwerengetse ndalama mutu unachepa. So what I'm saying is bail bond yokha imene apereka 200,000 cash runs it not Malawi kwacha maruns amene apereka kuti atuluke. Ndino kunaperekedwanso ma conditions ena ndi ena kuphatikizapo condition yokuti he had to surrender all the travel documents zimene amagwiritsa ntchito kunditu ku boma la South Africa. Kuphatikiza apo adapasidwanso ndithu condition yokuti adzipita kukapanga report every Monday between 6 o'clock mamawa ndi 6 o'clock madzulo ku polisi ina ku South Africa. Kunena kuti Monday lililonse ngati lero lachiwiri tunena kuti dzulo pa Monday amayenera kuti akakhala akapanga report kunena kuti ndipo ndikutsata ndondomeko zonse zimene munandipatsa zokhudza belo imene munandipasa. Koma ayi ndithu in his wisdom together with the wisdom of the wife they decided to skip South Africa. Munzeru zakazawo adagwirizana. We should believe maybe even at the advice of his legal team adamuzona chimwene the best you can do at the moment gear majaka ingojani gear. So what we are trying to say is Bambo Bushiri limodzi ndakazawo adafika alikwawo kuno ku Malawi. Kwanu adayimba kale Nedi Mapira. Kwanu Nthengo mudaka njo. Koma kwanu Johnny yalaka papa. Now tikuyamba kuti timangopereka background so pano chimene chatsitsa zaye kuti njovu ichoke nyanga nkhani ifika bene afika ifa nkhani yakula kwambiri yamba nokubweretsamo makolo mumene mwana anapita ku dziko la chilendo akunganizira kuti wapanga zosakhala bwino so pano nkhani chabwera nokumutsi anthu akudabwa kunena kuti iwowa akufuna kupempha chithandizo kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ena kumati ayi kwenje osatsamira kwa Mulungu. The issue is abwera kudzatani kuno atafika wandikumbutsa atafika Bambo Bushiri adachitisa press conference kaya idali chabe statement amachita deliver statement kaya he took questions from Adulangani. I didn't really follow it. Koma issue ndiyo kuti adalankhula kunena kuti ye
waganiza zochoka udziko la South Africa chifukwa moyo wake uli pa chiopsezo, akuti akuona kuti mwina akhoza kuchitidwa chipongwe kufika pa extent yoti mwina akhoza kutani kuphedwa kumene. Koma no mafunso akulu ndiona kuti mantha amene waona kuti ndikhoza kuphedwa awa amene angamuphewo ndi anthu individuals kapena the government of South Africa. Because we believe unena kuti iyeyo being mwina make munthu yemwe akufundidwa ndi boma la South Africa. Boma la South Africa likuchita kudziwa nena kuti munthu uyu akuyenera kuti akhale ndi chitetezo for he's got a case to answer. Therefore, his security and safety are paramount when it comes to a logical conclusion of this particular matter. Sangalole kuti apangidwe chani chipongwe chilichonse amene uliwonse sakondera sanenerera koma tamvatso nena kuti zikumvetsedwa. These are the implications of his fleeing of South Africa. Ndikuti kunopita kumene kuthawa kwawo ku South Africa tikumvetsedwa so maripoti ena kuti kwayambaso kubwera mavuto ena kwa otsatira awo. This gentleman owns a couple of businesses in South Africa. Ali ndi hotel atamvetsedwa tikumva ndithu kuti kumeneko ogwira ntchito kumeneko ayamba kuthamangitsidwa kunena kuti it is like the government of South Africa is angry at what he has done. Belo iyi akamakupatsa amakupasa on trust that you are not a flight risk. Chingerezi yakamana choncho amene kuti tikamakupatsa iweyo belo amakupasa belo kupokukhulupirira kuti siuchita chipongwe siuchita mwano ukhala okhulupirika. You understand what I'm saying? Ndi chimodzimodzi ukapita ku court ngati kuyimba mlandu prosecuting team or prosecution team amanena kuti iyayi ifeyo musampase belo tikuopa kuti mukampasa belo athawa owakasokoneza chani mumboni. Now it is up to you and your legal team to convince the courts kuti iyayi I am a stable person, I've got a stable job, I am upright in terms of morality, I cannot skip bail, and I cannot jump bail, and I cannot flee from the country. As a result, the government of South Africa is inflamed, they are angry, and they have started venting their anger on innocent people who perhaps benefited from the businesses that this gentleman owns in South Africa. Certainly, Charles Jimenama Sokolea will also be in shambles. This is a foregone conclusion. In end, unena kuti pamene zafika hapa Charles Chiso Jimenama Sokolea ku South Africa sijinga kaleso inaona things will go haywire. Sure, Steve. Yeah, tipita kaye ku break tikatha tipitirize nkhani zosiyana. Ngati mukutsegula kumene kanema yanu mukonerayi ndi gwede. Ine Steve Koda Banda ndi Mr. Chawezi Banda kuzukuta nkhani zomwe zagwedeza dziko lino. Tikumva ndi president wa dziko lino amenewa adachedwetsedwa pa OR Tambo International Airport. Mpaka na kumveka somphekezo kuti nduna ina ndithu adayipititsa chipinda chomata. Koma iganizira kuti ngabushiri ati kufanana ndi bushiri nduna ina. Koma amenewo ndi mphekesera chabe zoti tangozimva. Koma chomwe achakwera adachedwesera mpaka na maola 7 ndi chani asadanyamuke. Chabwino tinene chonchi Steve zidachitika zosakhala bwino zosayenera kuti zichitike kwa mtsogoleri wa dziko. Tiyambe chonchi tikudziwa kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera adapita ku dziko la South Africa kukacheza masiku awiri. In diplomatic terms or language, in international relations, mukapita lero kubwera komawa amene ndi masiku angati awiri. They start counting on the day of arrival. Lero ndi tsiku mawa mukamabwerera awiri atani awana. So a president adapita ku South Africa on a 2-day state visit or official visit. Adaka kumanandara Ramaphosa ntchito anagwira yonse ndaona ndithu adapita nduna zingapo ndaona kwa Gwengwe umeneku ndaona kwa Wachimwendo analikonko ankaka silingade kufusa. He's a foreign affairs minister. Sajomba any foreign trip he's got to be there, it is his domain. Tidaona so nduna zina zingapo zidapita nawo. Koma nkhani ndithu ndimene ni mwakambayi kunena kuti atamaliza zonse zimene adayendera zokhudza boma. Sopano ndege ya Chakwera imene adakwera idali packed idayimikidwa kumene amachula kuti ku Waterkloof military air base ndi kumene ndegeyi idali nkumene adatera
komanso kumene amayenera kuti anyamukire. Itakwana 3:30 masana kuti anyamuke tsiku loti adzibwerera kuno kumuzi, anthu kukiya akonzeka kwadikira kuti achingamire ku South Africa. Kufika kuno pa ndege is a 2-hour flight, ndi 2 hours yokha. Mukanyamuka 3:30, by 5:30 amayenera kuti afike pa Kamuzu International Airport. Kunja kukuwala ndithu kuli bwinobwino, anthu akanatha kubwerera m'makwawo bwinobwino, koma chidachitika nchokuti tidayamba kumvetsedwa kuti kwanga ndege ya president ili delayed. By then we could not figure out what exactly was wrong to delay or to have the president delayed in South Africa. Sadaneni koma ndi pano pamene nso pano uthenga watipeza officially from the government of Malawi kusera ku Ministry of Foreign Affairs akunena kuti iwo ndokhumudwa ndi zimene zidachitika pa Waterkloof Military Air Base. Chidachitika nachi tamva Bambo Brian Banda adafotokoza dzulo ku State House ku Lilongwe ku Kamuzu Palace, akunena kuti chimene chidapangisa delay ya president ndi chokuti president akamata kupita ku dziko la kunja ukacheza kumapita imene imachidwa kuti advanced team kapena kuti advanced delegation. Anthu ena amatsogola kukakonza kumene president akagone, kukakonza mayendedwe yake, kukakonza ma meeting yake, zina zonse zofunika in terms of protocol. There is a team that goes in advance. So pano arrangement which has been wherever the president has visited recently when he got into power as president, this has been the arrangement. Akapita akatsogola enawa pobwerera president akamabwerera akumanya mulana ose remote kumabwera. That was the arrangement, prior arrangement. Kuti mukasogola South Africa inu kapangeni zonse in terms of protocol mene ndizaendere ndikagwirire ntchito, koma pobwerera tikamaliza ntchito nonse pakiranizikwama zanu mukwera ndi ine limodzi ngati president wanu tizibwerera ku Malawi. Ndikhulupirira izizi I am not yet confirmed in terms of the truth, but it is my presumption that it is one of the ways to cut costs. Kuti ndege yomwe imene anyamula president iyo inunso mukhoza tani kukwera nawo itiyo yomweyo. It doesn't harm, there is no problem, palibe vuto lina lililonse. They are simply being financially prudent. Kuti ndege chamakhala ndi space yambiri ndi ayikulu ndegeja ena waso akhoza tani kukwera nawo pobwerera to cut the cost. That's my belief anyway. Koma ndunena kuti chimenecho chimene chidavuta atapita kumene kuja president kuti azinyamuka ku Waterkloof Military Base, a president 3:30 akwana kuti akanyamuke, asilikali apolisa kuti sizitheka kuti inu munyamuke limodzi ndi anyamata anu amene atsogola kunoko munyamuka nokha chifukwa munabwerako sonokha. Awa ngati akufuna apeze chani mayendedwe awo ndi a president anayina kuti yayi ineyo if that is the case I am not leaving. I'll only leave until I have every one of my delegation on board with me. Ndiye ndithu a president akakhala sadali ku airport malinga ndi a Brian Banda press secretary akuti adali mina makali ku hotel akupuma koma only waiting kuti this mist had to be cleared kuti no you can have your delegation together with you on board then you can go. Koma ndithu a president anadikira. Ndiye no, there was another proposal mwachangu yona kuti chabwino, what if anthu awawa amene mukwakaniza kuti akwerere ndege kunokowa, because our South Africa asilikali awo amakamba kuti there are security reasons which were not disclosed anyway as per the letter or communication which we have seen from Ministry of Foreign Affairs. Sada nene kuti kodi mukuti ma security concerns agent otani basi ndi a military mukoza kwa search, even their luggage can be searched, even the people can be frisked any way you want. Muona inu ndina asilikali achitetezo timva koma akuti zoseza asilikali anakana akuti pano panyamuka president okha ndi amene anabwerera nawo anafikira nawo pano ena nonse mupeze kuti mukafikire. Ndi a president anakanitsitsa nawonso ine sinchoka pano ndichoka pokhapokha anthu anga ndinyamuke nawo chikondi ndiyesa chikondi ndi imene chete kwakonda anyamata awo kuti ndinyamuka nawo limodzi komanso ngati anagwirizana kuti ife sifuna kuononga ndalama zinzaboma ataona kuti nchanzeru kuti ayi amenyese nkhwangwa pamwala kuti ayi I will not change my mind until I have everyone on board. That was the case. Then apezeka kuti panabwera suggestion ine kuti chabwino nthawi ikupita atu 3:30 adusa, I believe even 5 o'clock adusa, because they were delayed with more than 5 hours. Amanyamuka ku South Africa 10 o'clock at 10:30 usiku. Atanyamuka 10:30 amazafika ku Malawi kuno almost beyond 30 minutes beyond midnight. Now panali suggestion yotsiriza imene inagwira ndiona kuti chabwino banji anthuwa asabwerere kunoko ku Waterkloof Military Air Base akabwerere ku OR Tambo
ndi a president poyamba amakana asilikali amene amakana amene wa protocol South Africa koma potsirizira adavomera ono chabwino anthu anuwa atsogole apite ku OR Tambo ku airport ku international airport imene OR Tambo international airport a president anyamuka kunoka mukayima ku OR Tambo nkume mukatenge muzipita kwanu ku Malawi. This was the last avenue which was perhaps agreed to. Ndiye to a president adanyamuka okha ku Waterkloof Military Air Base kukafika pa kumpuyima so within South Africa OR Tambo International Airport nkwanya mulanya mata onse tiena nanga tizipita ku Malawi. This was the delay. Atafika kuno pamene tsopano nkhani ikona kuti I believe kuti even Foreign Affairs Ministry is not happy, and seemingly I could tell from Mr. Sean Kamponden that he was also not happy with what happened. Anaoneka kuti sisi nasangalatse, and I believe a president osala kondwe nazo. Diplomatically, in terms of protocol, you don't do that to a president. Sisi naende bwino. Tinene chilungamo boma solo alembapo chikalata. Nkhani is even on BBC. Akudandaula kuti memu nachitira treat a president atu zosapatsa ulemu zosakala bwino. Muchikalata chanu chimene mukuti makamba nkhani yokuti mwina makayikira kuti a president ndamene anamunyamula Bushiri ndi mkazi wake ponena kuti iyayi mwafufuza, you did all the identity checks in terms of those that left South Africa with the president aboard that presidential jet. You found that Mr. Bushiri was not on the list. Inde, you have exonerated the president kuti sada nyamula Bushiri ndiwo. Koma timayembekezera kuti mulankhulamonso kudzudzula zimene zidachitika kwa president for the delay, for the search, and the unpresidential handling of all the matters pertaining to his departure at Waterkloof Military Air Base. Izi ndi zimene boma likudandaula muchikalata chimene yalembera dziko la South Africa kuti yayi sizinaende bwino. Tikuthokoza manena kuti a president sizikwakhudza za mayendedwe a Bushiri koma mene munachitira hando a president sizinaende bwino. Kumapeto bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB likuoneka kuti lili pakhosi pa akulu akale a Blantyre Water Board amene madzi ake mongomaliza kumwa kumeneko. Nkhani zake zikukhala bwanji kumeneko achaweza amene ndi bambo Dan Chiweza bambo Dan Chaweza bambo Dan Chaweza pacha anapitisa kuti apiteke ku leave pending his retirement kandi chani siriziwa komano adaonesa kuti contract yawo ku Water Board datani idata. Nkhani ziwiri zitatu zimene ICP afuna amvetsetse kwa iwo. One, akuti he sold to himself an institutional house at 10 million malai kwacha. Anadzigulisa nyumba ya Blantyre Water Board. Anadzigulisa nyumba oka ya Blantyre Water Board. And nyumba ayo so anadzigulisa pa Ngongole. Nkunena kuti inyumba ayi njanga ndi anachita access all the title deeds adatenga. ICP afuna kuti bambo Chaweza afotokoze zimene zidachitika. Chachiwiri akuti he is being suspected to have been drawing extra 600 liters of fuel per month when his entitlement was only 500 liters. 600,000. 600 liters. Amatani amamwa mafuta na amatani. Steve, chopasa chidu nchiona kuti iwo akakayikira kuti amatenga mafuta onjezera 600 liters pamwezi pamene company imayenera kuwapasa 500 okha ndekuti pamwezi amakhani mafuta 1100 liters. Ndeno akuti atafunsa kuti ayankhepo pankhani imeneyi adena kuti yayi sindiyankhapo koma mbuyo mwata afusa adayankha kuti ndizoonadi 600 liters ndi matenga koma inali chabe kwati miyezi tingapo and timiyezi tingapo timeneti what necessitated my drawing of extra 600 liters was the long distances that I covered. 1000 chakuti liters pamwezi. It's very funny. Ndizosekesa Steve izinto zino ngamazimva koma nditu SB ifuna kuti imve kwa iwo afotokoze kuti kodi extra 600 liters imene matenga ku Water Board Blantyre Water Board amakafika basi kusudani kakali moto ane afotokoze. Chachiwiri anene kuti kodi nyumba imeneyi mudadzigulisa nokhayi ndipo ma title deeds mudatenga nyumba yake siri kutali pamanja pompa Blantyre muno adi ya Water Board adadzigulisa iwowo. Chotsirizira nditu iwowonso akwapempha kuti afotokozeso zina zimene amachita mbuyo zozunza wanthu kukondera kutenga anthu akumudzi kwawo okha zonsezi nditu ICP afuna kuti akulu amenewa afotokoze. Potsirizira Steve nkhani imodzi tisanapite Dr. Chakwera anena kuti ku airport
akamanyamuka kapena kubwera kuchoka akamanyamuka mdziko muno okubwera mdziko muno akuti kudzipita anthu ochepa. One, safety and security. Ndi akuti aliyense amene afuna kuti akaperekeza president akaona president popita olo pobwera akuti azikakhala kunja kwa apron airport apron azikakhala kunja kuja kulika airport ka ground azikakhala kumene kuja koma mkati mwene kubwalo kumene ndege manyamukira kuzikhala anthu ochepa and amene azikapezeka kumene kuchaku will be accredited by Foreign Affairs Ministry. Akatani. So nkhani yaku ndiyo kuti akuti amene azikaperekeza president komanso amene azikalandira akhala owerengeka amene so azipatsidwa ziphaso kuti nkutero. Yayi ndi mmene tamangira programu yathu ya Gwede nali ndi Mr. Chawezi Banda omwe azukuta nkhani zomwe zakhala zikugwedeza dziko lino. Pamakina tinali ndi Sumeya Chitera, pakamera Dennis Mung'andu, ine Steve Kondo Banda. Kufikira lachinayi ambuye akatisungani moyo nthawi ya 8:30 madzulo. Gwede.